Николай Максимович Заболоцкай Чусхаан Быраһаайдаһыы И было так нежно прощание Лермонтов Оҕо эрдэхпинэ доҕорбунуун Мишалыын арахсыспат этибит. Кыһынын бииргэ үөрэнэрбит, сайынын эмиэ бииргэ сынньанарбыт. Кини ырыа суруйар идэлээх этэ. Онтуката кэнникинэн ордук сытайан, бүппүт уонна бүппэтэх поэмалар, лирическэй ырыалар үөрэнэр тэтэрээттэри, лоскуй кумааҕылары саба сүүртэлииллэрэ. Бэл, мин кумааҕыларбар, ол иһигэр кинигэлэрим тастарыгар тиийэ, доҕорум адаархай буочара тиэтэллик түҥ-таҥ үктээн таммалатан ааспыттарын көрөн соһуйарым. Ити сааскы халаан уутунуу дэлэгэй ырыалар ортолоругар тоҕо эрэ үксүгэр биһиэхэ үөрэнэр Маша аата хойуутук түбэһэрэ. Кини айылҕа бары күндүтүгэр тэҥнэнэрэ да, ол да үрдүнэн ханыыта кыайан көстүбэтэҕэ. Биһиги ол хоһуйан, тэҥин булан муҥурдуу иликпитинэ, кыыспыт үөрэҕин бүтэрэн баран ханна эрэ эргэ тахсан хаалбытын истибиппит. Онтон ыла биһиги били ырыа суруйан мунньар оннугар аны уматар буолбуппут. Кэбис мин тохтууһубун, сымыйаны суруйа сылдьыах кэриэтин этэҥҥэ эрдэххэ эрдэтинэ түксүлээбитим ордук буолсу диэбитэ кини. Таптал бэйэтин да туһу Бэйэтин да туһунан киһим урукку санаатын кубулуппат этэ. Дьон таптала ааһымтыы, өр барбат, сууйуллан хаалар кырааска диир буолта. Барыта хайдах оннук буолуой? Биһиги сатаан суруйбатахпытыгар эбэтэр сатаан таптаспатахпытыгар таптал эмиэ тугун буруйай диэн көрөрүм киһибэр. Эн тугу билэҥҥин диэн кэбиһэрэ кини кыйахаммыттык. Мөккүөр туһа туспа. Аастар эрэ биһиги доҕордоһуубут хат чөлүгэр түһэрэ, өссө эбии күүһүрэргэ дылы буолара. Биир итинник мөккүөр, ахтыы былаастаах итии соҕус кэпсэтии кэнниттэн биһиги эйэбитин эмиэ хат көннөрөн, хомоҕо сөтүөлүү барарга тэриммиппит. Атырдьах ыйын ыраас күннэрэ турбуттара. Бу ый биһиги кылгас сайыммыт чыпчаала буолар. Халлаан бачча арылыйар, бары-барыта дьэҥкэрэр, киэркэйэр күннэрин мин билбэппин. Кини сайын бүтүүтэ буоларын иһин, ол иһин кини күөҕү кэрэни ордук санатар быһыылаах. Хомоҕо сөтүөлээн баран биһиги чараҥ күлүгэр тахсан сынньана олорбуппут, чуумпу далгыраҕа сэбирдэхтэрин тэниччи бырахпыт хатыҥ анныттан үөһэ көрдөхпүнэ, били эмиэ да чугас, эмиэ да ыраах халлааныҥ түгэҕэ төрдө биллибэт дириҥ, дириҥинэн үрдээн, кэҥээн, төгүрүйэн түһэ бара турар. Бэл ол Кынаттара күн уотугар кылбаҥныы оонньуур элиилэри көрөн кэбиһиҥ. Били бөххө ыһыска сахсыллар бэйэлэрэ ол үөһэ тахсан киэркэйдэхтэрий. Уу диэки таҥнары көрдөххүнэ, үөһээҥҥи хартыына бу кэлэн төгүрүттэн, атаҕыҥ анныгар аргыый титирэстии сытар буолар. Онно өтөр-өтөр кыра балыктар чүөмпэ сибиниэс өҥүн, сытыы быһычча курдук быһа охсон килбэс гынан ааһаллар. Биһигиттэн чугас икки, быыкаайык ырбаахы сыгынньах уолаттар сүр кыһамньылаахтык күөгүлүүллэр. Күн уотугар сэрэллимит эттэрэ дьэс алтан курдук килбэйэр, аны көйүүртэн көмүскэнэн ытыстарын хаптаҕайынан тэс гына сырбатыналлар. Ол бөстүөн курдук эстээт чуумпу чараҥҥа кыыраттар төттөрү тэйэн уу кырсыгар кэлэн охсуллан ааһар, уолаттар саҥарсыбаттар. Ол олордохторуна балыксыттар үөмпүтүк үөмпүттүк аргыый хааман сыбдыһан кэллилэр. Аҕыйахтар бу балыгынан аатырбыт чүөмпэ. Кинилэр ону биһигиннээҕэр бэркэ билэллэр, сынньалаҥ, чуумпу күнүнэн туһанан балыгы баһан ыла кэлбит дьон буолуохтаахтар. Көрбөтүҥ дуо, дьонум биирдии дьоҕус тымтайдаахтар, кинилэртэн икки киһи обургу муҥханы ураҕас хаба ортотугар иилэ быраҕан аргыһахтаан аҕалбыттара, бэйэлэрэ өһүө курдуктар. Уу кытыытыгар кэлэн тохтоотулар, биһигини көрбүттэрэ чахчы, ол эрээри ону биллэрбэттэр, көҥөммүттүү көхсүлэрин, санныларын биһиги диэки тоһуйа сылдьаллар. Тугу эрэ аргыый ботугураһан кэпсэтэллэр, онтон муҥхаларын сааһылаан бултуурга тэринэн бардылар. Хаамай улаханнара кытыыга сытар быыкаа түөрэккэй тумса атан хаалбыт тыыны түү курдук тутан ууга сулбу аста. Дьэ, итинтэн ыла балыксыттар туттуулара-хаптыылара түргэтээн, сыыдамсыйан киирэн барда, муҥханы түргэнник түһэрэн балыгы хостуу охсуохха наада эбээт, дьон туолан хаалыа. Тыыны ууга оҕо оонньуурун курдук ньылба анньан киллэрбит киһи уҥуоҕунан саамай улаханнара, төрөлкөйдөрө. Кини быыкаатыы аһаҕас тумсунан ууну баспатын диэн саамай кэннигэр киирэн эрдиитин туппутунан туран кэбистэ. Иккис киһи саамай кыралара муҥха түһэрэ кини иннигэр аҕай киирэн олордо. Биһиги билэр дьоммут эбит. Эрдииһиттэрэ аҥардыы сахатыйбыт Маннааҕы олохтоох хаһаах Хабырыыс уоннааҕылар хахалар, намыһах уҥуохтаахтара муҥха баһылыга. Биһиги туох тахсар, төһө балыгы хотороллор диэн ситэ таҥныбакка кэтэһэн олордубут. Хабырыыс киһитин олордоот эрдэн куйаардыбытынан барда. Эрчимнээх дайбаантан эрдии салбаҕын суола чүөмпэҕэ төттөрү эриллэн түрдэҥнээн төгүрүйэн хаалар. Ол аайы тыы тумса айаҕын аппытынан өрө хантараҥныыр, Хабырыыс уу анныгар бэрт суон мас мултугур төбөтүн төбөтүнэн уун утары тоһуйа сытарын кыайан көрбөтөҕө, куолутунан эрдэн харса суох кумаалаан истэ. Утары сытар маһы кини оннугар хата тыыта биллэ, билэрин ааһан ол маска кэлэн эмискэ анньылла, өрө мөҕө түстэ. Ону күүппэккэ испит Хабырыыс сүһүөҕүн сүтэрэн далайбытынан ууга умса барда. Кини сырдык хараҥа иһигэр киирбиччэ субу ууга тиийэн иһэн «Машам, быраһаай!» диэн хаһыытыы түспүтүн кулгааҕар истэн хаалла. Ити аата Хабырыыс өр сылларга бииргэ олорбут, хас эмэ оҕолоох кэргэнин кытта бырастыылаһан, өлөр саҥатын саҥаран баран уу аннын булла. Быраһаайдаһыы дорҕоонун чүөмпэ кытыытынааҕы тыа чараҥ тардан ылан «Аай-аай-аай!» диэн ханна эрэ ыраах үрэн-тэбэн илдьэ турбута. Соһуйан өмүттэн хаалбыт дьон умса-умса күөрэйэ, чачайа сылдьар киһини хайдах быыһыахтарын булбакка, биэрэк устун төттөрү-таары сырса, онтон сорохторо ураҕас тута-тута далбаатана сырыттылар. Мастаах дьон киһини быыһыырдааҕар кутталы үүрэ сатыыр курдук этилэр. Миша ол икки ардыгар таҥнан испит таҥаһын турута тыытаат ууга ыстанан кэбиспитэ уонна мөхсөрө бытаарбыт талбааран хаалбыт киһини иһэринэн тарбаҕын төбөтүттэн ылан биэрэк диэки сиэппитэ. Хабырыыс биэрэги булан тыын киллэрэн быыһаммыта лаппа биллибитин эрэ кэннэ биһиги дьиэбит диэки хаамсыбыппыт. Олорор сирбит быыкаа сэлиэнньэ туома этэ, дьон онно уонна ол тулатынан биир-биир онон-манан бытанан олорор этилэр. Хабырыыс ууга түһэн испит хаһыыта биһиги кулгаахпытыгар арахпакка, өссө да субу баар курдук иһиллэрэ. Ол хаһыы билигин куттала ааспытын кэннэ киһи сөҕүөн даҕаны уонна сонньуйуон даҕаны курдук этэ. Эн хабырыыһы көрдүҥ дуо? Уонна эн таптал суох, эрдэ сууйуллан хаалар кырааска диэ диэн киһибин сэмэлиибин. Кини хаһыытыгар туох да ойуччулаах суох диэн быһа-бааччы утарар кини. Ити барбах бииргэ олорон үөрэнэн, өйөнсөн хаалбыт хаалбытыттан тахсар. Көннөрү үгэс, привычка күүһэ. Хабырыыс уон оҕолонуохтарыгар диэри Машаны итиччэ таптыы сырыттаа диэтэҕиҥ дуу. Миша биир итэҕэстээҕин мин бэркэ билэр этим. Этэн баран кини төһө да сыыһа-хаба таба буоллун, эппитин олох кубулуппат үгэстээх. Ол да буоллар мин олоруохтааҕар утарса сатыыбын. Оччоҕо саатар биирдэстэрин биирдэһэ мэһэйдэспэтэ, хата күүһүрдэн биэрэрэ буолаарай? Эн сыыһа саҥараҕын, диир кини, бэркэ кыайдаҕына таптал холбооттуон эрэ сөп, онтон ыла күннээҕи олох эҥин араас эгэлгэтэ, кинилэр интэриэстэрин биир оҥорор, ол баһылыыр. Булчут үөрэнэн хаалбыт саатын туохтан да ордорор, айанньыт бор аты хайа да сүүрүккэ атастаспат, ол тэҥэ дьон үөрэнэн өйөнөн хаалбыттарын туохтан да ордороллор. Эн этэриҥ курдуга буоллар, Хабырыыс бэркэ таптаан көрөр-харайар атын да өйдүө этэ, саа да, ат да киниэхэ баар, бэл оҕолоруттан кими да ахтыбата, күн да сырдыга киһиэхэ улахан күндү, олортон кини Машатын эрэ аҕынна. Мин ити хоруйбар киһим тугу эрэ хардараары эргиллэн испитэ, ону эмискэ мэһэйдээбиттэрэ. Биһиги иннибитигэр ыаҕас тоҥолохтоммут уу баһа баран иһэр оҕолор сүр кыһамньылаахтык «Прощай, Машам! Машам, прощай!» диэн хаһыытаан уон араас куолаһынан тардан ааспыттара. Хабырыыс ууга түспүтэ уонна кини иккиэйэх тыла чугас эркиннээҕи ыаллары эргийэ сүүрбүтэ. Хабырыыс ыксалга алҕас ыһыктан быраһаайдаспыт иккиэйэх тыла судургутунан, ис киирбэҕинэн, ол курдук хайдах эрэ ичигэһинэн, улаханыттан оҕотугар тиийэ дьон өйүгэр хатаммыта. Эмискэ алҕас ис сүрэхтэн туттуллубут тыл сороҕор оннук күүстээх буолар. Аата муодаккаһын баҕаһын, Машам буолаахтаан. Кырдьык даҕаны дэһэллэр дьон, ардыгар мичийэллэр, сороҕор өрө тыынан ылаллар. Оттон Хабырыыс бэйэтин туһунан эттэххэ, кини ити мүччү туттубут тылын төннөрөргө төһөнү баҕарар биэриэ эбит, кинини оччо хаадьылаатылар. Ол эрээри, били этэргэ дылы, тыл чыычаах буолбатах, төлө тутан баран кинини хат төнүннэрбэккин. Биир эмэ сатаҕай саҥалаах Хабырыыс баарыгар «Прощай, Машам» диэн кэбистэҕинэ, Хабырыыс сүүстэрин сурааһыннара эбии мыччыстан, дириҥээн баран, аллараа диэки көрөн кэбиһээхтиирэ. Бу былаҕайга былдьата сыһан, истиҥ сүрэх санаатын сааһыгар биирдэ уоһуттан төлө ыктыбыт улахан оҕо. Хабырыыс ууга түһэ сылдьыбыта ааһан, умнуллан барбыта. Оттон кини бырастыыласпыт тыла өргө диэри сүтэн биэрбэтэҕэ. Ханнык эмэ көхтөөх, дуобатчыт мүччүргэннээх ыксабыл хаамыыны оҥороругар «Прощай, Машам!» диирэ иһиллэр. Эбэтэр мэник уолчаан хотон үрдүгэр сүүрэн тахсан баран доҕотторуттан куотан, аллара астанаары туран эмиэ итини хаһыытаан, уоһа «Аа, буква» буолан төгүрүйэрин дьон көрөллөр. Күһүн мин үөрэххэ төннөөрү, кумааҕы угар холбуйа уларса доҕорбор кэлбитим. Холбуйа малын сүөкүлү сырыттахпытына, ханнык эрэ эргэрбит бакыат түһэн кэлбитэ. Миша ол бакыаты сулбу таһыйан ылан, сүүстэ аахпыт, билбит буочарын ахтыбыттык өр соҕус көрөн турбута. Маша суруга: «Эргэ тахсан баран ыыппыта» диэн баран сонньуйбуттуу мүчүйбүтэ кини. «Хайы, өр да сылдьыбыт» диэн мин соһуйбутум. «Сылдьымына, сылдьан хаалбыт» диэбитэ кини. «Быраһаай, мин, мин» дэнэн иһэн ситэ этиллибэккэ хаһан да тугунан да толоруллара, түмүктэнэрэ биллибэккэ бүппүт суруга Миша күндү кылаат курдук суулаан, үчүгэйдик ууран кэбиспитэ.